Öeldakse, et Toompeale sattunud inimesed muutuvad. Läksime Toompeale ja vaatasime, kas Monika Helme on juba muutunud. Monika Helme, oleme Riigikogu valges saalis. Võib öelda vist, et Eesti riigi kõige tähtsamas kohas. Öeldakse ka seda, et see maja muudab inimest. Sa oled siin nüüd mõned päevad olnud, kas Monika Helme, kes siit sisse astus uksest kunagi nädalaga tagasi ja tänane Monika Helme on juba kuidagi erinev? Ei, ma arvan küll, et ei ole. Ma olen siin varemgi käinud, et selles mõttes. Ja mul on ka selles mõttes juba elukogemust olnud nii palju, et see selliseid isiksuse muutumisi on lihtsalt mingisugused positsioonid minus väga ei tekita. Siin saatis siia tubli hulk valijaid. On osa Riigikogu saadikuid, kes tegelikult siia jõudes panevad ukse enda järelt kinni nii hermeetiliselt, et valija hääl nendeni mitte kunagi ei jõua. Mida sina, Monika Helme, teed selleks, et sinu valija sinus ei pettuks järgneva 4 aasta jooksul? No mul on üldse võib-olla üks kõige raskemaid valimisringkondi üldse Eestis, et meil on ju koosnud nagu 3 osast, 2 saarest ja siis mandri osast. Et ma juba valimiskampaania käigus tundsin, et ütleme, et see selline tavapärane tulevase valijaga suhtlemine on palju raskem kui ütleme teistel. Et juba saartele jõudmine, sa pead nagu 3 suunas tegutsema ja ütleme ka niimoodi, et saarlased alati küsivad, et millal te meie juurde tulete, eks ole, aga samamoodi, eks ole, võib-olla seal Martna inimesed küsivad, eks ole, et aga millal need saadikud, kes näiteks on ütleme saaremalt päritud, millal nemad Martnas näiteks käivad, et ja hiidlased on samamoodi, et millal te tulete ja aga selles mõttes mul on oma programm ja plaan täitsa olemas, et ma hakkan oma valimisringkonda külastama inimestega suhtlema, et ja mulle meeldib suhelda, et selles mõttes mulle ei ole see üldse raske. EKRE fraktsioon oli enne 7, siis 8 liiget, nüüd on 19 liiget. See on plahvatuslik kasv. Kuidas see isiksuste kompott virvar üldse nagu suudab kokku mängida sinu arvates ennast? Ei, ma arvan, väga hästi suudab sellepärast, et kõik need inimesed on ju meil eelnevalt tuttavad, kõik on oma vahel eelnevalt tuttavad. Valimiskampaania käigus saime veel rohkem tuttavamaks ja selles mõttes mina arvan, et meil on väga, väga ühtehoidev ja väga töövõimeline fraktsioon. Kaabud, ehk siis Mart ja Martin, lähevad ministriteks. See on nagu selge. Kas nende minek nõrgestab ka EKRE-t selles mõttes, et praegu tundub eemalt vaatajale, et siiski umbes 90% kogu partei tööst on just nimelt Mardi ja Martini jõlgadel olnud. Ministrina nad ju tegelikult kaovad partei jaoks. Ei, kindlasti mitte, ega nad ju kusagil ära ei kao. Kui te vaatad nagu teisi erakond ja kus on, ministrid on palju rohkem nagu esile, teevad seda erakonna tööd. Ka meediatööna juba teevad päris palju, esindavad seda erakonda ju palju nähtavamalt. Et selles mõttes mina küll ei näe, et nad kaoksid kusagil ära, et mis fraktsioonitöösse puutub siis. Kas sa tõesti arvad, Monika, et 2 kõige raskemat ministri kohta, rahandusminister ja siseminister, suudavad veel teha partei tööd? Ma arvan küll, et nad suudavad. Sa oled neetult optimistlik, ütlesin ma selle peale. Mõned teie liikmed on sattunud sellise meedia turmtule alla ja nende näppudele vaadatakse veel järgnevat ilmselt kogu aasta jooksul hästi tähelepanelikult. Jaak Madison oli see, keda siin süüdistati 10 surmapatus. Tema on tänaseks sirgunud juba poliitikuks suure tähega. Nüüd järgmine vend, keda ette võeti ja ette veel võetakse tulevikus, on Ruuben Kaalep. Mida sina Ruubeni kohta ütled? No mina ütlen, et tema on samamoodi nagu Jaak Madison andekas noormees, intelligentne noormees ja ma arvan, et ta on ka poliitiliselt võimekas. Et kui me Jaaku vaatame, siis Jaak on väga tublisti arenenud selle 4 aastaga ja ma arvan, et Ruuben areneb samamoodi, aga mis puutub sellistesse käitumuslikesse harjumustesse, siis nii nagu Jaagule sai öeldud, kui ta sai Riigikokku, ega tegelikult kõik need etteheited, mis tema puhul tookord olid Riigikogu eelsest ajast. Kui te nüüd hakkate mõtlema, et kui ta sai Riigikokku, ega peale seda, ei ole ju tale midagi ette heitaks. Ma arvan, et Ruubeniga on samamoodi ja nii kui Jaagule sai tookord öeldud, eks ole, nüüd sa ei lähe ka punase tule all enam üle tänama, nii on Ruubenile täpselt samamoodi. Ma arvan, et nad on ju suured täiskasvanud inimesed, et ega nad mingi lasteaed ei ole, et
Küll nad kasvavad, arenevad ja hakkama saavad ja nad on juba praegu väga tublid. Ja mis Ruubenisse puutub, siis kui me ükskord rääkisime, sa ütlesid tema kohta? Ma ei mäleta, mis ma ütlesin. Ega ma midagi hästi ei öelnud. Ei, noh, sa küsisid tema kohta ja ütlesid, et sinu meelest on ta fanaatik. Just. Siis mina, just. Ja mina ütlesin selle kohta, et ma ei tea, kas ta on fanaatik või mitte, aga ma tean, et ta on valmis Eesti eest surema. Ja sellise fanatismiga võideldi muuses vabadussõda. Võrdlesin Ruubenit selle fanatikuga, kes tappis Mileedi kolmes musketäris. No jah, see on selline ajakirjanduslik võrdus, et sealt me ilmselt leiame terve poliitilise spektri, eks ole, ka tänapäeval. Teil oli läbirääkimiste ajal enne seda ka valit. EKRE-l oli valit. Kas jääda eemale koalitsioonist? Olla opositsioonis anda täiega tuld 4 aastat ja võtta siis ainuvõim või minna koalitsiooni. Ütle mulle nende läbirääkimiste ajal, need ju ei olnud lihtsad läbirääkimised. Kui kõva oli EKRE enda seest see surve, et ärme seekord veel koalitsiooni roni? Mina ei tea, et sellist survet üldse oleks olnud. Mina vastupidi, meil oli ju, kõik see käis ju juhatusest läbi ja volikogust läbi, eks ole, mis on nagu põhimõtteliselt see selline erakonna kontsentraat igas mõttes, ka arvamuste mõttes. Et neid ju toetab, kõik inimesed toetasid. Mis sa tahad nüüd öelda, Monika, et olid hurraa üüdet sellel teemal, et läheme Kõlvarti ja Toomiga koalitsiooni või? Ei, noh, mitte selles mõttes, ega siis, vaata, ega kõik on nüüd nagu sütsid, et käisid pikad läbirääkimised, eks ole, ja meie ei saa, ega täpselt nii samamoodi nagu teised osapooled, ei saa meile dikteerida teatud asju, ei saa ka meie nendele dikteerida. Ja ausates meie hoidsime ikka väga madalat profiili. Ma arvan, et meie ei ole avalikult öelnud Jaana Toomiaga Kõlvarti kohta, noh, ütleme sellisel tasemel. No, mitte midagi halba, eks ole. Et see on selline kasvatuse, harituse ja lastetoa küsimus, kas sa sellises faasis lähed niimoodi midagi välja ütlema või mitte, miks ta seda tegi, ma ei tea. Nädal aega tagasi toimus Lauluväljaku ääres üks kontsert, mis oli nagu mõeldud siis vabaduse kaitseks. Kas sulle oli see aru saada? Mulle jäi see täiesti aru saamatuks. No, kahetsusväärselt me olemegi praegu Eestis jõudnud sellisesse kuidagi sellisesse seisundisse ühiskonnas, et me mõistame kõik vabadust kuidagi väga erinevalt. Et noh, ütleme, kui me nüüd ei võta päris harali, lähe iga üksikisiku tasemele, siis noh, need leerid, mis on nagu kujunenud, siis mõlemad, me räägime vabadusest ja nemad räägivad vabadusest. Ja me mõistame kuidagi täiesti erinevaid asju. Et noh, ma arvan, et siin sotsioloogid peaksid uurima, miks see nii on läinud. Aga et see nii on, noh, ühed ütlevad, et see on demokraatia, tegelikult see ongi demokraatia, eks ole, nii nagu osad inimesed tõesti tulevad keset talve, pimedal ajal tõrviku rongkäiku, eks ole 10 000 inimest, nii noh, teised inimesed läksid praegu kontserti kuulema ja noh, selles ei ole isenesest ju mitte midagi halba. Mida sa ütleksid Juhan Ulfsakile ja Mari-Liis Lillele näiteks, et kui nad muretsevad selle, kultuurirahvas muretseb, et teatud põhiõigused ja vabadused satuvad nüüd ohtu? Ma ei tea, kus nad seda võtavad. Nad ei ole seda ka ära põhjendanud, nad lihtsalt räägivad, et nad kardavad. Aga nad tunduvad oma jutus olevat veenvad? Ma ei tea, mulle küll mitte. Mina ei ohusta neid kuidagi. Ma tean, et ka minu mõttekaaslased ei ole kordagi midagi sellist väitnud, mis võiks neid kuidagi ohustada. Ma ei tea, kus nad selle kõik võtnud on. Ma tõesti ei tea. Riigieelarves on päris suur osa nendel MTÜdel ja sihtasutustel ja muudel organisatsioonidel, mis justkui täidavad riigi rolli, aga mille vajalikkuses on meil kõigil põhjust kahelda. Martin, kui uus rahandusminister, on juba öelnud, et ta võtab selle eelarve rea tähelepanu alla. Äkki sellepärast on Ulfsakid ja Lilled mures, et nende MTÜd ähvardab nii-öelda rahaallikate kokku kuivamine. Ma arvan, et nad ei ole selles mõttes, see ei ole midagi enneolematud ega pärast tulematud, et ma arvan, et ka eelmised valitsused on alati teinud poliitiliselt mingisuguseid otsuseid, alati on keegi, kes on midagi saanud, on millestki ilmanud. Ma näiteks tean, et naiste varjupaikadelt Ossinovski ajal võeti riiklik rahastus ära, mis tõttu nad tegid seda tööd täpselt samamoodi vist aastaid nüüd peagu täiesti. Kõik sa seda 2 sekundit varem ei olnud, Jevgeni jalutus meid siit just tagant mööda praegu. Ja just, et ei noh, seda see on lihtsalt, kõik teavad seda, eks ole, kes nende varjupaikadega tegelevad, et nii see oli.
Et noh, korraldati riigi hange, eks, ja noh, siis see hange rahad läks vähe pakkumisel, läks nagu teisele pakkujale ja need, kes olid seda tööd kogu aeg teinud, kellel olid spetsialistid, kellel olid kõik, noh, ühesõnaga, kõik oli välja töötatud süsteem, nemad jäeti rahast ilma. Et, noh, seda on ennegi juhtunud, aga mis puutub nüüd nendesse konkreetsetesse MTÜdesse, mida nagu sina silmas pead, siis noh, isenesest on ju välja tulnud, et hasartmängumaksu nõukogu, kust on läinud päris suur raha nende rahastamiseks. Neil hasartmängumaksu nõukogu põhikirjas ei ole üldse ette nähtud selliseid asju rahastada. Seal on puuetega inimesed, seal on hoopis teised kohad, kuhu see raha peaks minema, igal juhul mitte neile. Seda on antud täiesti seaduse vastaselt. President ja Moskva, meie piir on jätkuvalt probleem. Ma loodan, et uus koalitsioon paneb piiriga sellele arutule 300 miljonilisele ultrapiirile, mis tegelikult ei oma mingit mõtet. Aga minu jutu mõte on see, et nüüd kui president on käinud ära Moskvas, tegelikult oleks loogiline, et ka siseminister käib ära mingil hetkel Moskvas. Kuidas EKRE üldse suhtub nagu Venemaaga suhetes? No, ütleme siis niimoodi, et... Kas te võtate neid kui otsest ohtu Eesti rahvusriigile? See sõltub eelkõige sellest, kuidas Venema käitub, eks ole, et noh, meie sellise väike riigina on mõgesti mõistetav, et meie ei saa... Venema käitub suur riigina. Eks ole, meie ei saa neid kuidagi ohustada, eks ole, meie eesmärk ongi ennast kaitsta juhul kui ja lõpuni kaitsta juhul kui, et me peame, noh, nagu kogu aeg selleks valmis, on seda ajalugu on näidanud, et alati kui oht tuleb, see tuleb nagu sealt poolt. Aga mis piiri puutub, siis kõik inimesed millegi pärast arvavad, et piir on ainult see, mis meil on nagu seal ida pool. Nii. Aga noh, ma ka valimiskampaania käigus saartel rääksin inimestega ja nad on nagu tõsiselt mures, et nende poolne nii-öelda see merepoolne piir on ju täiesti kaitsmata. Me väga hästi teame, et see, kes võib tulla ida poolt, võib tulla esimese sammu hoopis lääne poolt. Ja noh, seal ei ole... Seal on inimesed kaitsmata ja seal on, noh, see on palju suurem oht tegelikult ja seal ei ole mitte midagi tehtud. See on mõnes mõttes pakka suuha tegelikult, mida me praegu teeme. Midagi peab tegema, eks ole, selles mõttes, noh, aga ma arvan, et need asjad tuleb ikkagi üle vaadata, et praegu ju ka olid viimased uudised, kus hoolimata sellest, et aastat on räägitud, kuidas meil on piiril kõik nagu kõige paremas korras ja noh, nagu sa ütlesid, et need miljonid nüüd sinna lähevad või saad miljonid isegi, et tuleb välja, et meil on lihtsalt setumal lihtlabaselt augud sees, eks ole, kus piiril augud sees inimesed võivad käia üle piiri edasi ja tagasi. Tegemist on raske maastikuga. Monika, kas see koalitsioon, kus on EKRE, Isamaa ja Keskerakond, jääb 4 aastaks püsima? Ma arvan küll. Aitäh sulle!